MP kilik nangtebokbom theklongsi rachari amongve kejap aphi-ong ahiring tang-ong asonsi Karbi Anglong arlo prekjam rachari asong atum ta amethang methang kekroi aparty kachepahaiji aphan keklem kedam dode sangse asonsi thekponlong. Lasonsi pini Therepo niphai 12 arni BJP East Karbi Anglong District Committee amaiphu Roland Killing pen patirpiponsi Bajpayee Bhawan mate BJP asai hem along kevangji MP kilik ahut mesen ongdung avote pen kachepahai thekji aphan pu mathaponsi isi booth committee along phan 500 angbong pen phan 7000 athak BJP party vote kelongji aphan chingki chingvaipon. Pini bangso prekjam political parties pen che-osi BJP along kachepa-okdun amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EM, MACs lapen BJP party along klemdam atum chepaduk asongjapo songjapi atum chetongdunsi mesen pen mass joining aprogram pechunpon. তৃতীয়বাৰ কাৰণে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী বনোৱাৰ স্বাৰ্থত কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা 3 ST parliamentary কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ ফালৰ পৰা ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত অমৰ সিং টিছৌ যাতে ভাৰতৰ ভিতৰত লোকসভা যিটো আছে, সেই ছিটৰ ভিতৰত যাতে হায়েষ্ট পাৰ্চেণ্টেজ যাতে পোৱাৰ স্বাৰ্থত ৰাইজে আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে, তাৰ কাৰণে মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ। News report, Karbi Anglong Live.